Қазақстандықтар тұрақтылықты таңдады. Бұл неміс дипломаты Фритьоф фон Норденскиольдтің пікірі. Оның айтуынша, партияның жеңісі қазақстандықтардың динамикалық дамуды таңдағанын білдіреді. Нұр Отан партиясының жеңісімен құттықтағым келіп отыр. Қазақстандықтар президенттің таңдаған бағытын қолдайды. Бүгінде әлемдік экономика күрделі кезеңді бастан кешіруде. Соған қарамастан Нұрсұлтан Назарбаевтың осындай қиын-қыстау мезгілде аса қажетті нақты бағдарламасы мен реформалар бар. Парламентке жетістіктер мен жемісті жұмыс тілеймін.